Sa trabaho sa construction, init asin urandaan perming kalaban ni Tatay Felix. Kaya naman ngunya na laben init kan panahon, ingat nang gada siya sa maraot na epekto kay ini sa salud. Apwera sa sadiri, permi niya madang pigpapagirom duman sa iyang mga pag-iriba sa site na ugalion permi ang pag-inom nin tubig, ngani day ma-dehydrate asin makaibitar sa heat stroke. Mainit gayod talaga, rugado ang trabador. Pag gari ang karabaw nga ni, naglalabog, ang tawo pa kaya. Sigun sa pag-asa, importanteng mamantinir kan kada individual ang pagiging hydrated. Urug pang abuton sa 43.44 grados sentigrado, ang namamate ang heat index ngunya na aldaw sa syudad nin Legazpi, na delikado ng gad na maray sa salud kan tawo. Magtataw iniyo sa tuyanin mainit o marasahas na na panahon. Ngunya na aldaw pati naman sa mga masunod na aldaw. Sa ibong kanlabing init, posible man giraraydaan mga kalat-kalat na pag-uuran urog na tuyong hapon asin banggi na epekto kan easterlies. Itong day man naharaloy ng mga pag-uuran, mga 32 minutes or mga 1 hour to 2 hours man sana. Din mga isolated nga na siya, pwedeng. Mientras tanto, kasubagong aga kan dagos ng nakaluwas sa Philippine Area of Responsibility and Low Pressure Area na pigbabantayan kan pag-asa. Mayo man nakabanderang gale warning, kaya salbado man ang pagpalaot para sa mga saradit na lunadang pandagat. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.